Leh yaꞈ nyi kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la tuˬ ve suhˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ te kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa ve ceˇ teˇ yanˇ lehˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw leh le awˬ na teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw teˇ hpaˍ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ diˬ peuˬ teˇ diˬ heuˆ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le gaˬ la tuˬ ve suhˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh le ha pa suhˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ ve law k'oˆ ma. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o naˉ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ leh Laˇ hpu hpawˇ ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ k'awꞈ hui laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi kaꞈ le teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa ve hk'aˇ suh g'aꞈ miˇ g'aˇ tuˬ awˬ pon le chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ a ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ hk'aw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ 19 taˍ leh 22 องศา ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ hk'aw mvuh jaˇ ve ดอยอินทนนท์ hpawˇ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ 7 องศา awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ fiˆ cuˉ duehˬ te leh le kaˆ kuˇ jaˇ awˬ lawn. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o mvuhˇ shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ a ciˉ gawˬ lehˬ ceh hpehꞈ chehˇ heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ awˬ meuˉ awˬ meuˉ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ภาคอีสาน hpawˇ htawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law le hk'a shuˍ e law mehˍ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw tuˉ k'o 20% cawˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30% cawˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ cawˬ taˍ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh กรุงเทพ hpawˇ lehˬ 100 ve aꞈ 30% hk'e cawˬ taˍ law le. กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cawˬ heˆ law mehˍ. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ le yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh le suhˍ nyi hk'a gaˬ naˉ le mvuhˇ yeˬ 10% taˍ leh 30% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o a ciˉ maˇ ve lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o